El vaquero regresó al atardecer para cumplir su promesa a la mujer que esperó toda una vida. Dicen que en el viejo oeste el tiempo borra todo, pero hay promesas que ni el viento ni los años pueden llevarse. Ella, Mary, esperó cada atardecer. Mientras el sol caía sobre las montañas y el polvo cubría el camino, creían que yo había muerto, pero solo estaba buscando el valor para volver. 10 años después, encontré la misma luz, el mismo porche y los mismos ojos que nunca dejaron de mirar el horizonte. No regresé por culpa. Regresé porque un hombre sin palabra no merece amor. En el oeste, las promesas no se dicen, se cumplen. Antes de que empiece esta historia, comenta el nombre de tu ciudad. ¿Desde dónde nos ves esta noche? Y al final, califícala del 0 al 10. Antes de que empecemos, tómate un momento para comentar el nombre de tu ciudad, desde dónde nos estás viendo esta noche. Y cuando termine la historia, no olvides calificarla del 0 al 10. El sol caía lento sobre las colinas del oeste, tiñendo el cielo de cobre y polvo. Era el verano de 1889. Mary se sentaba, como cada tarde, en el viejo porche de su cabaña de madera. En la mesa, un reloj de bolsillo marcaba el compás de la espera tic-tac, el único sonido que aún le recordaba que estaba viva. 10 años habían pasado desde que Cole partió. Prometió volver antes del otoño, cuando el sol tocara la montaña, pero las montañas aprendieron a vivir sin su sombra. Y ella, sin su voz, ese día, sin embargo, el viento cambió. Entre el polvo del camino, se escuchó el galope de un caballo solitario. Mary se incorporó, el corazón golpeándole el pecho, el sol bajo y rojo. Dibujó la silueta de un hombre a caballo sobre la colina. Él desmontó despacio, con la misma calma que usaba para esconder su dolor. El silencio fue absoluto, solo el sonido del viento y la historia que el tiempo había querido olvidar. Mary tembló. ¿Eres tú o solo otro atardecer? El vaquero levantó la mirada, se quitó el sombrero y con voz quebrada respondió: Nunca te olvidé, solo que el camino de regreso fue demasiado largo. Y el sol, una vez más, se rindió ante la promesa cumplida. Parte 1. La mujer de 10 atardeceres. El sol del desierto no tenía piedad. Quemaba la tierra, secaba los ríos y hacía que hasta el tiempo pareciera rendirse. Pero en una pequeña cabaña de madera, al borde de las colinas del oeste, el fuego siempre se encendía a la misma hora. Mary vivía allí, sola. Desde hacía 10 años, cada mañana, antes de que el gallo cantara, salía al pozo por agua, alimentaba las gallinas y luego caminaba por los campos marchitos donde alguna vez creció el trigo. Nada había cambiado. Solo ella, a veces, se miraba en el espejo viejo del pasillo y no reconocía el rostro que la miraba de vuelta. Ojos más cansados, manos más duras, una tristeza callada que el tiempo había convertido en parte de su piel. Pero cada tarde, cuando el sol comenzaba a caer detrás de las montañas, ella dejaba todo lo que hacía. Entraba a la casa, prendía la estufa, preparaba una tetera con el mismo té de hierbas que solía hacer cuando él aún estaba allí. Sacaba 2 tazas, una para ella y la otra para Cole. Era su pequeño ritual, una forma de decirle al viento: todavía te espero. Nadie en el pueblo entendía por qué seguía sola. Está loca, murmuraban las mujeres en la tienda general. 10 años son demasiado para cualquier promesa, decían los hombres en el bar, pero Mary no respondía. No necesitaba defender su esperanza. El silencio era su manera de resistir. Cada tarde salía al porche, movía la vieja mecedora y se sentaba frente al horizonte. Desde allí, el mundo era un mar dorado de hierba seca y polvo, y justo en el punto donde el cielo tocaba la tierra, el sol se deshacía en fuego, como si ardiera con su espera. Ella lo observaba con la paciencia de quien ha hecho del tiempo un compañero. Su respiración se acompasaba con el tic-tac del reloj de bolsillo que descansaba sobre la mesa. Era el único recuerdo de Cole. El día que él partió, lo dejó en sus manos y le dijo: Cuando lo escuches, piensa que es mi corazón aún latiendo por ti. Desde entonces, Mary lo daba cuerda cada mañana y cada noche escuchaba ese tic-tac hasta quedarse dormida. A veces el reloj se detenía, entonces ella lo agitaba, lo presionaba contra el pecho y susurraba: Vamos, Cole, no me dejes sola también. Los días pasaron como arena entre los dedos. Las estaciones vinieron y se fueron. Inviernos que partían la madera, veranos que quemaban los campos, otoños que olían a despedida. Pero el atardecer seguía igual esa tarde. El viento soplaba más fuerte que nunca. El cielo se había teñido de cobre y las nubes parecían brasas apagándose en el horizonte. Mary encendió la lámpara del porche, acomodó las 2 tazas de té y se sentó. El silencio era tan profundo que hasta el crujido de la silla sonaba como un suspiro del pasado. Tomó el reloj, lo sostuvo entre las manos y lo observó
Las agujas giraban despacio, cansadas, como si también esperaran algo. De pronto, una ráfaga de viento cruzó el valle. La arena golpeó las ventanas, las flores secas se doblaron, y el reloj cayó al suelo con un golpe seco. Mary se quedó inmóvil unos segundos, mirando cómo la tapa se abría. Dentro, la foto pequeña de Cole amarillenta, desgastada, seguía ahí, el mismo rostro, la misma mirada que la perseguía en sueños. Se inclinó, recogió el reloj y lo apretó contra su pecho. El corazón le temblaba. El viento seguía rugiendo afuera, pero dentro de ella, algo se encendía. Por primera vez en mucho tiempo, no le habló al silencio, le habló al viento, con voz quebrada, con lágrimas y una fuerza que no sabía que aún tenía. Susurró: «Si sigues vivo, si aún recuerdas lo que dijiste, vuelve». Su voz se perdió en la llanura, pero el eco pareció responderle. El viento amainó, el polvo se asentó, y en la distancia algo resonó. No era trueno, ni disparo, ni ruido de las montañas. Era un galope, lejano, lento, pero real. Mary levantó la vista hacia el horizonte, con el reloj aún entre las manos. El sol se hundía detrás de las colinas, derramando su última luz dorada sobre la tierra, y por un instante juró ver una sombra moverse sobre el polvo alta, firme, como la promesa que nunca se rompió. El tic-tac del reloj volvió a sonar, suave, constante. Ella cerró los ojos, sonrió. Tal vez el tiempo no se había detenido, tal vez solo estaba esperando el momento exacto para empezar de nuevo. Parte 2. La sombra en la colina. El sol comenzaba a caer, extendiendo su luz dorada sobre los campos secos del oeste. El aire olía a tierra y a distancia. Cada partícula de polvo brillaba en el viento, como si el desierto mismo respirara bajo un cielo de fuego. Mary estaba recogiendo leña detrás de la casa cuando lo escuchó. Primero fue un sonido débil, como un eco perdido entre las colinas. Un golpe rítmico, el sonido que solo un corazón acostumbrado a esperar podía reconocer. «No, no puede ser», susurró. Soltó la leña y caminó hasta el porche, la mano cubriéndose los ojos del sol. La tarde ardía, y entre el polvo que bailaba sobre el camino, una sombra se movía despacio. Un jinete, a lo lejos, apenas una silueta. El caballo era negro, la montura vieja, el ritmo pausado, pero había algo en la manera en que sostenía las riendas, en la forma de inclinar el cuerpo, que le resultaba insoportablemente familiar. Mary sintió que el corazón se le encogía. El viento soplaba fuerte, levantando el vestido, despeinando su cabello. No podía apartar la mirada, aunque el miedo y la esperanza peleaban dentro de ella. «No seas tonta», se dijo en voz baja. «Los fantasmas no montan caballos». Pero el galope siguió acercándose. Cada paso del animal levantaba una nube de polvo dorado. El sol ya bajó, recortaba la figura del jinete como una llama negra contra el horizonte. Cuando el viento amainó, pudo ver mejor. La silueta se detuvo en lo alto de la colina. El hombre desmontó con lentitud, y por un instante, la luz del atardecer reveló su rostro. Mary llevó una mano a la boca. Sus ojos se llenaron de lágrimas. 10 años habían pasado, pero esa mirada no podía pertenecerle a nadie más. «Dios mío, Cole», susurró. El tiempo se rompió en 1000 pedazos. El aire se volvió más denso. El corazón golpeó su pecho con fuerza. Cada año de espera regresó de golpe, como una ola que la arrastraba sin compasión. Cole bajó por la colina despacio, sosteniendo el sombrero en la mano. El polvo cubría su chaqueta, el rostro curtido por el sol y la guerra. Parecía un hombre que había caminado a través del infierno solo para llegar a ese momento. Mary retrocedió un paso, el cuerpo tembloroso. No sabía si correr, si llorar o si huir. Pero sus pies se quedaron anclados al suelo. El corazón, en cambio, corría más rápido que cualquier caballo. Cuando él se detuvo frente a la casa, los dos quedaron inmóviles, separados solo por unos metros y 10 años de silencio. Cole la miró como si necesitara grabar cada línea de su rostro. Ella, como si temiera que al parpadear él desapareciera otra vez. El viento sopló una vez más, haciendo tintinear el reloj de bolsillo que colgaba del marco de la puerta. El mismo reloj que él le había dejado antes de irse. Mary lo sostuvo entre los dedos, las lágrimas cayendo una tras otra. Su voz apenas era un hilo cuando dijo: Pensé que solo existías en mis sueños». Cole sonrió, cansado. Con los ojos empañados, se acercó un paso, lo suficiente para que el polvo del camino se mezclara con sus botas. «He cruzado demasiadas estaciones de viento, solo para cumplir una promesa». El silencio que siguió fue sagrado. Los grillos comenzaron a cantar, y el cielo se tornó de un rojo oscuro que parecía sangrar sobre la tierra. Mary no sabía si lo odiaba por haberla hecho esperar o si lo amaba más por haber vuelto. Solo sabía que el dolor y la esperanza se entrelazaban y que nada volvería a ser igual. Cole extendió la mano, pero no la tocó. Solo dijo, con voz baja:
casi como un rezo. No sé si merezco que me mires así, pero cada paso que di fue para llegar aquí. Mary lo observó un instante más, y entonces, por primera vez en 10 años, dejó que el corazón decidiera por ella. Soltó el reloj, que cayó suavemente al suelo, y avanzó hacia él. Cuando sus ojos se encontraron a medio camino, el viento se detuvo, y el mundo entero, las montañas, el polvo, el cielo pareció inclinarse ante aquella promesa que el tiempo no pudo romper. Él se quitó el sombrero, y la miró con la misma ternura que tenía el día que partió. Ella sonrió entre lágrimas. Te odié cada atardecer, Cole, y yo los conté todos. Mary, el sol, exhausto, se hundió tras las montañas, y con su última luz dorada, iluminó los rostros de quienes habían sobrevivido a la espera. Porque en el oeste, donde todo se oxida menos la palabra, a veces basta con una sombra en la colina para recordar que las promesas como el sol siempre regresan. Parte 3. La primera noche. La noche había caído sobre las colinas del oeste como un manto pesado de silencio. El viento se había calmado y solo el crepitar del fuego llenaba la cabaña con su música vieja. Las sombras bailaban en las paredes de madera, alargándose y acortándose, como si el pasado jugara con ellos. Mary se sentó frente al fuego. Las manos entrelazadas sobre las rodillas, Cole, del otro lado, mantenía la mirada baja, los codos apoyados en las piernas, la gorra descansando a un costado. El silencio entre ellos no era incómodo, era denso, lleno de palabras no dichas, de promesas rotas y de cosas que aún dolían demasiado para nombrarlas. Fuera, el viento hacía gemir las tablas del techo. Dentro, el fuego lanzaba chispas al aire, pintando destellos de oro sobre los rostros cansados. Mary lo observó a través de las llamas. 10 años. Y él seguía teniendo los mismos ojos, solo que ahora eran más oscuros, más profundos, como si hubieran visto demasiado. Llevaban el peso del polvo, de la guerra y del arrepentimiento. Él la sintió mirarlo y levantó los ojos. Por un instante, sus miradas se encontraron. El fuego reflejó en ellos un brillo compartido, tristeza y alivio en partes iguales. Nadie habló. No hacía falta. Todo lo que querían decir ya flotaba en el aire. El dolor, la ausencia, el amor que no murió. Cole tomó un trozo de leña y lo arrojó al fuego. Las llamas se alzaron, rugiendo, como si también quisieran participar de aquel reencuentro. Mary respiró hondo. El corazón le latía fuerte, como aquella tarde en que lo vio partir. Entonces, sin poder contenerse más, su voz se quebró en un susurro. Te esperé 10 años, Cole. El hombre cerró los ojos. Por un segundo, pareció que esas palabras lo atravesaban como una bala. No respondió de inmediato, solo bajó la cabeza, y el fuego iluminó las arrugas que el tiempo había tallado en su rostro. Luego habló, con la voz ronca, casi un murmullo que el viento podría haberse llevado. Lo sé, Mary. Cada día que pasaba, temía llegar demasiado tarde. Sus palabras colgaron en el aire, pesadas, sinceras. Mary lo miró, y en sus ojos se encendió algo que había dormido mucho tiempo. Compasión, el reloj de bolsillo, que ahora descansaba sobre la mesa entre ellos, marcaba los segundos con un tic-tac pausado, el mismo sonido que había acompañado su soledad durante una década, solo que esta vez no era un sonido de espera, sino de reencuentro. Ella extendió una mano hacia el reloj, pero antes de tocarlo, su piel rozó la de él. Fue un contacto leve, casi accidental, pero bastó. Cole levantó la vista y, por primera vez en años, sonrió, una sonrisa pequeña, temblorosa, como un amanecer después de una larga noche. Pensé que no me recordarías así, dijo él, sin apartar la mirada. Mary respondió con voz baja. No pasaba un día sin verte, aunque solo fuera en el fuego. El silencio volvió, pero ya no dolía. Era un silencio tibio, lleno de presencia. El fuego crepitaba. El viento afuera parecía haber cesado su furia. Y la noche, por fin, los envolvía con ternura. Cole se recostó un poco hacia atrás, mirando las llamas. Hubo días en los que no sabía si estaba vivo o solo caminando, pero cada vez que el sol caía, pensaba en ti mirando el horizonte. Mary apretó los labios. Las lágrimas le resbalaron por las mejillas, brillando como cristales. ¿Por qué volviste, Cole?, preguntó al fin, sin poder mirarlo directamente. Él respiró hondo. Porque lo prometí. No había drama en su voz, solo certeza. La misma con la que se enciende un fuego, la misma con la que el sol sale cada día. Ella se levantó despacio y caminó hasta la ventana. Afuera, el cielo era un mar de estrellas. Recordó las noches en que hablaba sola, pidiendo que el viento le devolviera su nombre. A veces pensé que odiarte sería más fácil que esperarte, susurró. Cole se puso de pie, cruzó la habitación y se detuvo detrás de ella. El fuego proyectaba sus sombras en la pared, dos figuras que parecían una sola. Entonces, ódiame,
dijo él suavemente, pero no digas que no esperaste con el corazón. Ella volteó, y la distancia entre ellos desapareció. Él alzó la mano, rozó su mejilla. La piel de Mary tembló bajo su tacto. No por miedo, sino porque era real. Después de tanto tiempo soñando, esa calidez dolía y sanaba al mismo tiempo. El fuego chispeó, iluminando los ojos de ambos, y fue allí, en ese instante suspendido entre el pasado y el presente, donde la eternidad pareció detenerse. Mary apoyó la frente contra el pecho de él. Su voz se quebró al susurrar. Nunca dejé de creer. Aunque todos decían que era solo polvo y viento. Cole le acarició el cabello y murmuró: el viento me trajo de vuelta. Mary siempre supo el camino. La noche siguió ardiendo, lenta, dulce, inmortal. Fuera, las estrellas vigilaban. Dentro, dos almas aprendían de nuevo a respirar el mismo aire. Y mientras el reloj marcaba los segundos, el fuego se consumía despacio, como si el tiempo, por fin, se rindiera ante el amor que había prometido esperar. Parte 4. La promesa. Bajo la lluvia. El recuerdo volvió con el sonido del fuego. Mary cerró los ojos, y el pasado se deslizó como una sombra húmeda dentro de la cabaña. El olor a lluvia, el barro, y aquel día en que todo cambió. Fue hace 10 años, cuando las nubes se partieron sobre el valle y el cielo se vino abajo. El viento aullaba entre los establos, arrastrando hojas, polvo y miedo. Cole estaba de pie junto al viejo granero, preparando su caballo. Llevaba el rostro endurecido, pero sus manos temblaban. Mary corrió hacia él, con el vestido pegado al cuerpo por la lluvia. «No puedes irte ahora, Cole», gritó entre sollozos. El trueno respondió en lugar de él. Cole no volteó enseguida. Ajustó las correas del caballo, amarró el morral, y solo entonces la miró. Sus ojos, bajo el ala del sombrero empapado, tenían el color del lodo y la tristeza. «Tengo que hacerlo, Mary. Si no voy ahora, nunca volveré a tener la oportunidad de enmendar lo que rompí». Ella negó con la cabeza, el cabello pegado a las mejillas. «¿Y qué hay de lo que rompes ahora?» Él dio un paso hacia ella. La lluvia los envolvía como una cortina de cristal. Sacó del bolsillo interior de su chaqueta un pequeño reloj de plata, con una cadena gastada. Se lo puso en la mano. «Escúchame bien», dijo con voz grave. «Regresaré cuando el sol toque las montañas. No antes, no después». Mary lo miró sin comprender. El agua corría por su cara, confundida con las lágrimas. «¿Y si el sol no vuelve a tocar las montañas?», preguntó. Con un hilo de voz, Cole sonrió. Una sonrisa triste, como si ya hubiera vivido el final. «Entonces sabrás que me perdí en el camino, pero que nunca dejé de intentar volver». Ella apretó el reloj contra su pecho. El metal estaba helado, pero era lo único que tenía de él. «¿Por qué tiene que ser tú el que se vaya?», susurró. Él levantó la mano y la colocó sobre su mejilla. El contacto fue tan breve que la piel apenas lo sintió, pero bastó para grabar el momento en la memoria del tiempo. Porque hay cosas que un hombre debe enfrentar solo, y promesas que solo pueden cumplirse después de perderlo todo. Mary bajó la mirada, el agua cayendo por sus pestañas, el reloj temblaba entre sus dedos. «¿Y si no cumples tu palabra?». Cole la miró con la firmeza de quien ya ha elegido morir por lo que ama. «Entonces mi alma se quedará en este valle, esperándote cada atardecer». Un trueno desgarró el cielo. El caballo se agitó. Él montó de un salto, empapado, su silueta recortándose entre los relámpagos. Mary corrió tras él, el barro salpicándole las piernas. «Cole», gritó, «prométeme que volverás». Él giró el rostro por última vez. Bajo la lluvia torrencial, los relámpagos iluminaron su sonrisa cansada. «Te lo prometo, Mary», dijo. «Cuando el sol toque las montañas, yo estaré allí». El caballo se lanzó al galope. Las gotas golpeaban su espalda como 1000 agujas. El eco de los cascos se perdió en el horizonte, mezclándose con el rugido del cielo. Mary se quedó de pie en medio del camino, respirando entre sollozos. El agua caía tan fuerte que apenas podía ver. Apretó el reloj entre sus manos, y el pequeño tic-tac aún sonaba, débil, obstinado. El trueno volvió a rugir, y entonces el relámpago partió el cielo en dos. Por un instante, la figura del cowboy apareció iluminada a lo lejos, su silueta erguida, valiente, solitaria, y luego desapareció. El sonido del galope se apagó, dejando solo la lluvia. Mary cayó de rodillas en el barro, sosteniendo el reloj contra el pecho. El metal frío temblaba con cada latido de su corazón. Entre sollozos, murmuró: «Que Dios te guíe de vuelta, Cole». La tormenta siguió rugiendo, y en el destello del último relámpago, su sombra se reflejó sobre el suelo mojado. Una mujer, sola, con un reloj de plata que latía en sus manos. Desde aquel día, cada tarde, Mary volvía a mirar hacia el oeste, esperando ver otra vez esa silueta entre la lluvia, porque desde esa promesa bajo el aguacero, la lluvia dejó de ser solo lluvia.
y se convirtió en el lenguaje secreto de quienes aún creen que el amor puede regresar. Parte 5. El tiempo no perdona, pero tampoco olvida. El amanecer llegó despacio sobre las colinas del oeste, pintando el cielo con los mismos tonos dorados que Mary había mirado durante 10 años. Solo que esta vez él estaba allí. El viento arrastraba olor a café y madera húmeda. Dentro de la cabaña, el fuego aún chispeaba débilmente. Resistiendo al amanecer, Mary se movía con cuidado, como si cualquier ruido pudiera romper el milagro de la noche anterior. Sirvió 2 tazas de café, una de ellas temblando ligeramente en su mano. Cole estaba sentado junto a la ventana, mirando hacia el horizonte. El sombrero descansaba sobre la mesa, al lado del viejo reloj de plata, el mismo reloj que él le había entregado bajo la lluvia, el día en que prometió volver cuando el sol tocara las montañas. Mary se acercó despacio y colocó la taza frente a él. Durante un momento, no supo qué decir. El silencio entre ellos era distinto ahora. Ya no dolía, pero seguía pesando. 10 años, dijo finalmente, la voz casi un suspiro. 10 años sin saber si debía odiarte o extrañarte. Cole levantó la vista. Sus ojos tenían el color del amanecer que nacía tras él, cálidos pero cansados. Una sonrisa leve, rota y sincera, apareció en su rostro. ¿Y si te dijera que yo tampoco supe la diferencia, Mary? Ella soltó una pequeña risa, ahogada, mitad alivio, mitad tristeza. Se sentó frente a él, sin apartar la mirada. El reloj sobre la mesa marcaba el tiempo con un tic-tac suave. Cada segundo sonaba como un latido que la vida les devolvía. Cole alargó la mano y rozó el reloj con los dedos. El metal estaba tibio por el sol naciente. Lo giró entre sus manos y lo abrió. El cristal agrietado reflejó la llama que aún parpadeaba en el hogar. Este reloj dejó de andar el día que me fui, murmuró, pero anoche lo escuché volver a latir. Mary lo miró. Sin hablar, en sus ojos, la ternura se mezclaba con un miedo antiguo, ese temor de que todo fuera solo un sueño que el amanecer borraría. ¿Por qué volviste, Cole?, preguntó al fin, apenas audible. Él respiró hondo. Porque la vida no me dejó olvidar, y porque hay promesas que pesan más que los años. El viento entró por la ventana, moviendo suavemente las cortinas. El olor a tierra mojada y café llenó el aire. Por un momento, todo fue calma. El pasado, el dolor, la distancia, parecían derretirse con el sol. Mary bajó la mirada. Sus dedos jugaban con el asa de la taza, nerviosos. No sé si todavía te amo, o si solo amo al recuerdo de ti. Cole se inclinó hacia adelante, sin tocarla, solo con la voz. No importa lo que sea. Mary, si aún lo sientes, significa que está vivo. Ella levantó los ojos, y por primera vez desde su regreso, no vio al hombre que la había dejado atrás, sino al hombre que había regresado para cumplir su palabra. El reloj volvió a sonar, marcando el segundo con precisión de corazón humano. Cole lo cerró con un clic suave y lo dejó sobre la mesa. El tiempo no perdona, dijo, pero tampoco olvida. Las palabras flotaron en el aire, mezclándose con el aroma del café. Afuera, el sol trepaba sobre las montañas, bañando la pradera con una luz dorada. Las sombras retrocedían, y por primera vez en mucho tiempo, la casa de Mary se sentía viva. Ella se levantó, caminó hacia la puerta y abrió los postigos. La brisa fresca le acarició el rostro, giró hacia él y sonrió, leve pero verdadera. ¿Vas a quedarte esta vez? Cole se puso de pie. El suelo de madera crujió bajo sus botas. Cruzó la habitación en silencio y se detuvo frente a ella. Levantó una mano y apartó un mechón de cabello de su rostro, mientras el sol siga saliendo por el este y cayendo sobre esas montañas. Sí, Mary, me quedaré. El viento sopló más fuerte, trayendo el olor a pasto nuevo y esperanza vieja. Ella apoyó la cabeza en su pecho, escuchando su respiración mezclarse con el murmullo de la mañana. Por fuera, el rancho seguía el ritmo habitual del día. Los caballos relinchaban, las vacas se movían perezosamente, y un nuevo comienzo parecía posible. Dentro, el tiempo, por fin, había dejado de correr. El sol entró por la ventana y cayó sobre la mesa, justo sobre el reloj. El metal brilló como si volviera a despertar. Mary sonrió entre lágrimas. Cole la miró y susurró. Tal vez el tiempo no nos perdonó, pero nos dio otra oportunidad. Ella respondió con un hilo de voz, y esta vez no pienso desperdiciarla. El reloj volvió a marcar, firme, constante, como si acompañara la promesa silenciosa que acababan de hacer. Afuera, los pájaros comenzaron a cantar, y entre el aroma a café, la luz dorada y el susurro del viento, el viejo oeste volvió a respirar, no como una tierra de soledad, sino como un lugar donde incluso el tiempo podía aprender a amar otra vez. Parte 6. La confesión al atardecer. El sol descendía lento, tiñendo el cielo del oeste con tonos de oro viejo y sangre. Las sombras de los caballos se alargaban sobre la pradera,
y el viento arrastraba el aroma seco del pasto cortado, Mary caminaba unos pasos delante de Cole, sus botas levantando polvo en el sendero que conducía al arroyo. No había dicho palabra desde la mañana, solo el sonido de sus pasos y el silbido del viento llenaban el espacio entre ellos. Cole la seguía a distancia, sabiendo que algo ardía dentro de ella, algo que no podía seguir conteniendo. El día se estaba muriendo, y con él, todo lo que habían guardado durante 10 años de silencio. Mary se detuvo al borde del campo, donde el sol tocaba la línea de las montañas, el aire brillaba en oro y polvo. Giró hacia él con los ojos húmedos, el cabello agitado por el viento. ¿Por qué volviste, Cole?, dijo con voz temblorosa. ¿Por qué ahora? Él se detuvo frente a ella, el rostro sereno, las manos vacías. Porque prometí regresar cuando el sol tocara las montañas. Mary apretó los puños. Las lágrimas comenzaron a deslizarse por sus mejillas. 10 años, Cole, gritó entre sollozos. 10 años mirando ese maldito sol caer y preguntándome si seguías vivo o si solo era una tonta esperando a un fantasma. Él no respondió, solo la miró, con esa paciencia antigua que el tiempo no había logrado borrar. Mary dio un paso más, el pecho agitándose. Le golpeó el pecho con las manos pequeñas, sin fuerza, entre lágrimas. «Te odio». «Cole», susurró, «te odio por hacerme esperar tanto. Te odio porque cada tarde rezaba para no dejar de amarte. Y aún así lo hice». El viento sopló más fuerte, levantando el polvo a su alrededor. El sol, a punto de esconderse, bañaba sus rostros con una luz de fuego. Cole no se movió. Dejó que los golpes se apagaran contra su pecho, y cuando ella ya no pudo más, cuando el llanto se convirtió en un suspiro cansado, levantó una mano y le tomó el mentón con delicadeza. Sus dedos estaban tibios, ásperos, llenos de historia. Mary levantó la vista, obligada por su gesto, y encontró en sus ojos algo que la desarmó. Perdón, ternura, dolor y amor, todo en silencio. «Si todavía me odias», dijo él en voz baja, «significa que todavía me amas». Mary se quedó quieta. El viento pareció detenerse. Sus labios temblaron, pero no salieron palabras. Cole sonrió apenas. Esa sonrisa suya que parecía hecha de polvo y luz. Le pasó el pulgar por la mejilla, secando una lágrima. El odio no nace del olvido. Mary, solo los que aman tanto pueden odiar así. Ella lo miró con el alma temblando. El fuego del atardecer se reflejaba en sus ojos, y por un instante, todo el dolor se transformó en algo distinto. Alivio. El reloj en su bolsillo marcó un tic-tac suave, como si el tiempo mismo aprobara esas palabras. Y entonces, sin pensarlo, Mary se lanzó hacia él. Sus brazos se cerraron alrededor de su pecho, y el sonido de sus sollozos se mezcló con el del viento entre los pastos altos. Cole la sostuvo fuerte, como si el mundo pudiera romperse si la soltaba. El corazón de ambos latía al mismo ritmo, el mismo que había sobrevivido una década de espera. «No vuelvas a dejarme esperarte», murmuró ella, con la cara hundida en su pecho. Él apoyó la barbilla sobre su cabello, respirando su olor a lluvia y tierra. «No lo haré, no otra vez». El sol tocó las montañas, y por primera vez, la promesa de Cole se cumplió en carne viva. El cielo se tiñó de rojo, las aves cruzaron el horizonte, y el viento se volvió suave, casi cálido. Mary levantó la cabeza, aún entre sus brazos, sonrió, con lágrimas todavía frescas. «Parece que el sol también te estaba esperando». Cole soltó una pequeña risa, profunda, ronca, llena de vida. Tal vez nunca se fue. Tal vez solo nos estaba dando tiempo para aprender a mirar otra vez. Los dos permanecieron allí, abrazados, mientras el día moría despacio. No había palabras, ni relojes, ni pasado. Solo el sonido del viento, el roce de sus manos y el color dorado del cielo. El tiempo, cruel pero justo, parecía suspenderse sobre ellos, porque a veces, incluso en el viejo oeste, el amor tiene su propia manera de mantener las promesas. Parte 7, Dias de Calma. El verano volvió al valle como una caricia. El sol se levantaba temprano y se quedaba largo sobre las praderas, pintando de oro todo lo que tocaba. El aire olía a trigo y a promesa cumplida. Cole estaba en el campo desde el amanecer. Su silueta, recortada contra el cielo, se movía con fuerza tranquila. Martillaba los postes de la cerca. El sonido metálico del clavo era el nuevo ritmo de la vida que habían empezado juntos. Mary lo observaba desde el jardín, con las manos llenas de tierra y un hilo de agua cayendo del regadera. Plantaba flores donde antes solo había polvo. Los pétalos, rojos y blancos, temblaban bajo el viento, como si también celebraran el regreso del cowboy. Durante un largo rato, ninguno habló. El silencio ya no era una distancia, era un idioma que los dos entendían bien, uno donde las miradas decían más que las palabras, y el trabajo compartido era otra forma de amor. Cole levantó la cabeza.
Se limpió el sudor del cuello y la miró. Mary, agachada entre las flores, tenía el cabello suelto y la piel salpicada de luz. Él sonrió, sin decir nada. Ella levantó la vista justo en ese instante, y cuando sus ojos se encontraron, la pradera entera pareció detenerse. El viento se llevó el sonido del martillo. Solo quedó el rumor del agua cayendo sobre la tierra y el corazón de ambos latiendo al mismo compás. «Parece que el jardín está vivo otra vez», dijo él, rompiendo el silencio. Mary asintió. Clavando la mirada en los pétalos, nunca dejó de estarlo. Solo estaba esperando que alguien regresara para verlo florecer. Cole se acercó, apoyando el martillo sobre la cerca recién terminada. Se secó las manos en el pantalón y la observó en silencio, como si quisiera guardar cada detalle de ese instante. Sus dedos manchados de tierra, el sol dibujando oro sobre su piel, el olor del agua mezclado con el polvo del campo. «Nunca supe que extrañaba esto», dijo él suavemente. «El sonido del viento, el olor a flores, tu risa en las mañanas». Mary sonrió sin mirarlo. Yo tampoco sabía que podía volver a reír. Se escuchó el canto lejano de un halcón. El día avanzaba, y con él, la sensación de que el mundo había decidido ser bueno, al menos por un tiempo. Cole se inclinó para recoger una flor caída. La sostuvo entre los dedos, luego se la tendió. Mary la aceptó, sin decir palabra. El pétalo rozó su mano, y el gesto bastó para llenar todo lo que el silencio no decía. El viento sopló, levantando polvo y perfume. Las sombras de los dos se juntaron sobre el suelo. Ella lo miró con ternura. «¿Recuerdas cuando plantamos este jardín?» «Sí», respondió él. «Dijiste que las flores eran como el amor. Hay que cuidarlas aunque duelan las manos». Mary soltó una risa leve. «Y tú dijiste que el amor era más fácil si tenía raíces fuertes». «Tal vez ahora las tenga», contestó Cole. Ella bajó la vista, respirando hondo. El aire estaba lleno de sol. Entonces, con voz baja, como quien se confiesa ante el viento, murmuró: «Ya no te espero más». «Cole». Él se detuvo. La miró. Mary levantó la cabeza. Sus ojos brillaban con una luz tranquila. «Sin lágrimas esta vez, porque ya estás aquí». El silencio que siguió fue puro, dulce. Cole sonrió, despacio, con esa expresión que solo tienen los hombres que han encontrado su lugar en el mundo. Se acercó y le pasó un brazo por los hombros. Juntos miraron el campo extendido hasta el horizonte, donde el sol caía lento sobre el trigo. El viento les movía la ropa. El polvo danzaba a su alrededor. Y por primera vez, no hubo promesas ni temores. Solo presente, solo paz. Cole respiró hondo. «El tiempo nos quitó muchas cosas», dijo, «pero también nos enseñó a quedarnos». Mary apoyó la cabeza en su hombro. El día se fundía con el oro del atardecer, y el sonido de los insectos comenzaba a llenar el aire. Todo era calma, todo era pertenencia. El reloj viejo descansaba sobre la mesa del porche, y aunque nadie lo había dado cuerda, seguía latiendo. Tal vez el tiempo, pensó Mary, no siempre hiere. A veces, solo espera, como ella esperó, hasta que el amor decidió volver a florecer en medio del polvo. Parte 8. La sombra del caballo al atardecer. El sol empezaba a caer detrás de las montañas, derramando su luz dorada sobre la pradera. El aire era tibio, pero el viento traía ese suspiro largo que anuncia el final del día. Y, a veces, el final de algo más. Cole caminaba despacio por el sendero, con la brida del caballo en la mano. El animal resoplaba, impaciente, mientras los rayos del sol se deslizaban por su pelaje oscuro. Mary lo observaba desde el porche, sus manos aún húmedas por el agua con la que había regado las flores. La escena tenía algo de eterno. Un hombre, un caballo, una mujer y el atardecer que todo lo envolvía con el color del recuerdo. Cole se detuvo junto al portón. El viento levantó un remolino de polvo a su alrededor. Giró lentamente la cabeza hacia ella. Su rostro, iluminado por la última luz del día, llevaba la sombra de alguien que sabía que las despedidas no siempre se dicen con palabras. Mary dio un paso hacia adelante, el corazón apretado. Sabía que ese gesto, el simple hecho de verlo preparar al caballo, significaba más de lo que quería aceptar. Cole acarició el cuello del animal y rompió el silencio. «Mary», su voz sonaba baja. «Grave, ¿qué pasaría si algún día tuviera que irme otra vez?» Las palabras se quedaron suspendidas en el aire, como el polvo que baila entre la luz y el viento. Mary sintió que algo dentro de ella se encogía. Los años de espera, el miedo, la costumbre de perder. Todo regresó en un solo instante. Ella bajó la vista, los dedos apretados en el delantal. Cuando habló, su voz era suave, pero firme, como la tierra que pisa un caballo. «Entonces», dijo con dificultad, «entonces regresa antes de que el sol se oculte». Cole levantó la mirada hacia ella. Sorprendido, el viento movía su cabello y los rayos del atardecer pintaban su piel con fuego. Mary respiró hondo.
No me prometas eternidades. Cole continuó. Solo prométeme que si vuelves a irte, no dejarás que caiga la noche sin regresar. Él la observó en silencio. No había lágrimas en sus ojos, solo esa calma resignada de quien aprendió que el amor verdadero no encadena, solo pide volver antes de que se acabe la luz. Cole dio un paso hacia ella, dejando al caballo quieto detrás. El sol se reflejaba en su hebilla, en su mirada cansada, en el polvo suspendido que parecía oro. Mary, susurró. No quiero irme, pero a veces la vida no pregunta. Ella sonrió con tristeza. Lo sé. La vida nunca preguntó, ni siquiera la primera vez. Un silencio largo cayó entre ambos. El viento sopló, haciendo crujir las tablas del portón. El caballo resopló, impaciente, como si también entendiera que el momento era frágil. Cole se acercó un poco más. Apenas un paso, pero suficiente para que el sol los alcanzara a los dos. Levantó la mano y la apoyó sobre la mejilla de Mary. Ella no se movió. Sus ojos se encontraron y el mundo pareció contener la respiración. Esta vez, si me voy, no será por huir, sino por volver, dijo él. Mary cerró los ojos. Una lágrima le resbaló lentamente por la mejilla. Cole la limpió con el pulgar, y su voz se quebró al añadir, y volveré antes de que el sol se oculte. Lo juro. Ella asintió, y una sonrisa leve, casi invisible, se dibujó en sus labios. El viento cambió de dirección, las flores en el jardín se mecían suavemente, y el cielo, en ese instante, parecía un océano de fuego líquido. Cole subió al caballo. El cuero de la silla crujió. Por un momento, ambos se miraron como si esa imagen fuera a quedar grabada para siempre. Mary levantó la mano, no para detenerlo, sino para despedirlo. No tardes demasiado. Cowboy, dijo ella, su voz quebrada, pero llena de amor. Él sonrió, ajustó las riendas y respondió con calma. Nunca después del atardecer. Mary. El caballo avanzó despacio, levantando polvo y reflejando el oro del sol moribundo. Cole no miró atrás, pero en cada paso del animal llevaba el peso y la promesa de su corazón. Mary lo observó hasta que la silueta se fundió con la colina. El sol bajó un poco más, tiñendo todo de naranja y cobre, y cuando por fin el silencio la envolvió, susurró al viento, con una sonrisa temblorosa. Mientras regreses antes de que caiga el sol, seguiré creyendo en ti. El viento pareció responderle. Suave, cálido. Una ráfaga levantó el polvo del camino y lo hizo brillar, como si cada partícula fuera una palabra no dicha entre los dos. Y allí, en medio del campo dorado, la sombra del caballo se alargó hasta tocar la puerta del hogar, recordándole que el amor verdadero no teme las distancias, solo las noches sin regreso. Parte 9. La promesa cumplida. El sol descendía lento, acariciando la tierra con su último resplandor. El cielo del oeste ardía en tonos de cobre, ámbar y fuego. El viento, cansado después del día, soplaba suave, como si no quisiera romper la calma que había caído sobre la pradera. En el porche de la vieja cabaña, Mary y Cole se sentaban uno junto al otro. No hablaban. No hacía falta. El silencio que los envolvía era de esos que se ganan después de haber dicho todo lo importante. Mary tenía la cabeza recostada sobre el hombro de él. Su respiración era tranquila, acompasada al sonido distante de los grillos y del viento entre el trigo. Cole sostenía su mano, y de vez en cuando, con el pulgar, dibujaba círculos suaves sobre su piel. El reloj de plata descansaba en la mesa, abierto. La luz del atardecer se reflejaba en el cristal, haciendo que el tic-tac brillara como un latido. Mary levantó la vista, el sol se reflejaba en los ojos de Cole, y por un instante creyó ver al joven de hace 10 años, el que le había prometido volver antes de que el sol tocara las montañas. El viento sopló, trayendo olor a pasto y a madera vieja. Ella sonrió, apenas un gesto, pero lleno de todo lo que no podía decir con palabras. «Cole», susurró. «El sol está tocando las montañas otra vez». Él volteó hacia ella, con una sonrisa lenta, calmada, la sonrisa de quien ha cumplido su destino. Y esta vez, Mary, no tuve que correr para alcanzarlo. Ella rió suavemente, con un sonido tan leve que el viento casi lo robó. Sus dedos se entrelazaron con los de él, firmes, tranquilos, seguros. Durante años pensé que las promesas eran solo palabras que el viento se llevaba, y hoy entiendo que algunas viven más que el tiempo. Cole bajó la mirada hacia el reloj. El metal brillaba con el mismo fulgor que aquella tarde bajo la lluvia, cuando se lo había entregado con las manos temblorosas. Lo tomó, lo cerró y lo puso en las manos de Mary. «Ya no necesito que marque la hora», dijo con voz baja, «porque el tiempo dejó de importarme el día que volví contigo». Mary lo miró, y una lágrima no de tristeza, sino de paz cayó lentamente por su mejilla. El viento cambió de dirección. Agitando las cortinas de la cabaña,
Las sombras se alargaban sobre el porche, fundiéndose con el oro del crepúsculo. Ella apoyó la cabeza en su pecho, escuchando el ritmo de su corazón, ese sonido fuerte, constante, que había cruzado desiertos, guerras y silencios solo para volver a latir junto al suyo. Al final, Cole murmuró: «Cumpliste tu palabra». Él le besó la frente y su voz, casi un suspiro, respondió: «Las promesas no son para cumplir cuando es fácil, Mary, sino cuando duele hacerlo». El sol descendió un poco más, bañando la tierra en fuego líquido. Los caballos, allá en el horizonte, se recortaban como sombras contra el cielo rojo. El viento trajo consigo el sonido del río, mezclado con el de los pájaros volviendo al nido. Mary levantó el rostro, miró hacia el oeste y con una sonrisa serena dijo: «Finalmente lo hiciste. Mantuviste tu promesa». Cole apretó su mano y juntos miraron el sol ocultarse detrás de las montañas. Por un instante, el tiempo pareció detenerse, como si el mundo entero reconociera que, al fin, todo había vuelto a su lugar. El último rayo de luz se reflejó sobre el reloj cerrado, un destello pequeño, como una bendición. Se escapó hacia el cielo. El día terminó y con él, la larga espera. Pero el amor, ese amor que sobrevivió a la lluvia, al silencio y al tiempo, se quedó allí, respirando entre el oro del atardecer. Cole la miró una vez más, con voz ronca y mirada tranquila. «Ahora, cuando el sol se oculte, ya no será señal de distancia. Será recordatorio de que siempre regresé». Mary asintió, sonriendo con los ojos cerrados. El viento sopló, acariciando sus rostros, y el reloj marcó un último tic-tac. El sol desapareció detrás de las montañas, y el viejo oeste guardó silencio, como si quisiera honrar la promesa de un cowboy que, contra el tiempo y la soledad, aprendió a volver antes de que cayera la noche. Parte 10. El sol se ha puesto, pero el amor permanece. La noche cayó despacio sobre el valle. El último hilo de luz se escondió detrás de las montañas, dejando el cielo teñido de un azul profundo, casi sagrado. El viento del desierto soplaba suave, arrastrando consigo el olor del trigo, del cuero y de las promesas cumplidas. Mary salió al porche con paso lento. El aire era fresco, y el silencio tenía ese peso hermoso que solo llega después de haber amado bien. En sus manos llevaba dos objetos: el viejo sombrero de Cole y el reloj de bolsillo que él le había devuelto el día anterior. El reloj estaba quieto, detenido justo en la hora del atardecer. Mary sonrió, con los ojos brillando bajo la luna creciente. Sabía que no necesitaba volver a darle cuerda. El tiempo ya no era enemigo. El tiempo había cumplido su ciclo. Cruzó el porche y colgó el sombrero en el poste de madera, justo al lado de la puerta. El cuero, gastado por el sol y la arena, aún guardaba el olor de los caminos recorridos. Luego, tomó el reloj y lo puso a su lado, dejando que ambos descansaran juntos, como dos testigos silenciosos de una historia que había llegado a su destino. El viento movió las cortinas, y por un instante, el sombrero se balanceó suavemente, como si alguien invisible lo hubiera tocado. Mary levantó la vista hacia el horizonte. La pradera, bañada por la luz pálida de la luna, parecía infinita. Recordó los años de espera, los silencios, las tardes sin respuesta. Recordó también el sonido de los cascos del caballo rompiendo el silencio del regreso. «Algunos hombres no vuelven para empezar de nuevo», susurró, «sino para cumplir lo que una vez prometieron». Su voz se perdió entre el viento, pero las palabras quedaron, suspendidas en el aire, como una oración que el oeste entero pareció escuchar. Dentro de la casa, el fuego del hogar todavía ardía. El calor suave iluminaba las paredes de madera, y en la mesa, dos tazas vacías esperaban, una frente a la otra. Mary se acercó y se sentó, mirando la silla de enfrente. No había tristeza en su mirada, solo gratitud, solo amor. El reloj, afuera, reflejaba la luz de la luna. Cada destello sobre el metal parecía una respiración, un latido, una promesa que seguía viva. Mary cerró los ojos, apoyando las manos sobre la mesa. Escuchó el viento atravesar la llanura, y entre ese sonido lejano, juraría haber oído otra vez los cascos de un caballo. Una sonrisa leve se dibujó en su rostro. «Tal vez aún sigues aquí», dijo en voz baja, «en el polvo, en el aire, o en cada atardecer que promete volver». Afuera, la luna subía más alto. El sombrero y el reloj seguían allí, colgados uno junto al otro, un símbolo de amor y de palabra cumplida. El viento volvió a soplar, y el reloj, por un instante, pareció moverse solo. Un tic apenas audible rompió el silencio, como si el tiempo se negara a morir completamente. Mary miró hacia el cielo, hacia ese mismo lugar donde, 10 años atrás, había pedido un milagro, y con la voz temblorosa, dijo: «Gracias, Cole, por volver antes de que el sol se ocultara». Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero eran lágrimas dulces,
de esas que nacen cuando el alma entiende que ha sido amada de verdad. Se levantó y apagó la lámpara, dejando que la luz de la luna fuera la única que iluminara el porche. El viento sopló una última vez, y el eco del viejo oeste respondió con su silencio inmenso. El sombrero seguía allí, quieto. El reloj brillaba con un resplandor tenue, y en esa quietud, el amor de un cowboy y una mujer sencilla se volvió parte de la tierra, del polvo, del tiempo mismo, porque hay promesas que no mueren con el ocaso. Solo cambian de forma y se quedan a vivir en el corazón de quien aún cree en ellas. Y así, bajo la luna del desierto, el viejo oeste guardó otro secreto, el de un amor que no necesitó eternidad para ser eterno. En las tierras duras del viejo oeste, donde el viento corta la piel y la soledad pesa más que el acero, solo el amor verdadero y la palabra cumplida mantienen vivo el corazón humano. Un cowboy no se mide por la velocidad de su pistola, sino por la lealtad de su alma. No es quien conquista más caminos, sino quien cumple sus promesas, aunque el tiempo, la distancia o la vida intenten impedirlo. Cada historia que contamos aquí es un reflejo de lo que somos: fuerza, silencio, ternura y ese tipo de amor que no necesita gritar para ser eterno. Cuéntanos qué te hizo sentir esta historia. Deja tu comentario y califícala del 0 al 10. Suscríbete a Wild West México, donde cada cowboy tiene un corazón y cada historia es una forma de sanar.